Había una vez en un vasto y ardiente llano, un lugar donde el sol abrazaba la tierra con su calor, vivía un joven llamado Juanito. A pesar de las duras condiciones de su hogar, Juanito era conocido por su corazón valiente y su deseo de ayudar a los demás. Los habitantes del llano siempre contaban historias sobre las dificultades que enfrentaban, pero también sobre la fortaleza y resiliencia de su gente. Una tarde, mientras Juanito paseaba por el llano, notó que las llamas de un incendio comenzaban a aparecer en el horizonte. El fuego se propagaba rápidamente, amenazando con destruir todo a su paso. Sin pensarlo dos veces, Juanito corrió al pueblo para avisar a todos. El llano está en llamas, gritó Juanito. Tenemos que hacer algo para detener el fuego. Los aldeanos, aunque asustados, se unieron para combatir el incendio. Con baldes de agua, palas y todo lo que pudieron encontrar, trabajaron juntos para salvar su hogar. Pero el fuego era feroz y parecía que todo esfuerzo era en vano. Desesperado, Juanito recordó una historia que su abuelo le había contado sobre un anciano sabio que vivía en una cueva en las montañas. Decidido a buscar ayuda, Juanito corrió hacia las montañas con la esperanza de encontrar al sabio. Al llegar a la cueva, encontró al anciano meditando. Por favor, señor, dijo Juanito. Nuestro llano está en llamas y necesitamos su ayuda. El anciano abrió los ojos y, con una sonrisa tranquila, asintió. El fuego es una prueba de la fortaleza y unidad de tu pueblo, dijo el sabio. Debes confiar en tus amigos y en tu propio coraje. El sabio le entregó a Juanito un pequeño amuleto de piedra y le explicó que, al regresar al pueblo, debía plantarlo en el centro del llano. Juanito, con renovada esperanza, corrió de vuelta al pueblo y les contó a todos sobre el amuleto y las palabras del sabio. Con gran cuidado, Juanito plantó el amuleto en el suelo y, de repente, una lluvia milagrosa comenzó a caer del cielo, apagando el fuego y refrescando la tierra. Los aldeanos aplaudieron y celebraron, agradecidos por la valentía y determinación de Juanito. Desde ese día, el llano floreció más verde y fértil que nunca. Juanito se convirtió en un héroe, y la historia de cómo salvó el llano en llamas fue contada de generación en generación, recordando siempre que la unidad y el coraje pueden superar cualquier adversidad.